Llena tu casa de flores. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque de seguro te visita la Virgen de los Dolores. Mañana, por la mañana, llena tu casa de flores, que seguro te visita. Recuerden que vamos a estar transmitiendo por Alegría Plena y Bomba, nada más y nada menos que con Gabriel Jaime y con Saoko. Casa de Mira flores, que son pa' Dolores, seguro te visita. que seguro te visita.